Manipur Youth League Mayol na shinduna houkhiba chahi gi December tang kundagi khongshanba houkhiba Eikhoi gi Anouba Lang gi Paojel Puba Lamshang Khongchat Hayeng loishingadouriba asiga mari leinana Manipur University Campus ta Pangthokkadouriba Meeyam gi Meepham asida lamdam asigi Meeyam hupna Saruk Yabiyu haina Mayol gi Convenor Ashem Prince na phongdorakli Wangkhai maihobam lampak ta leiba Lizard Library Club ta pangthokpa paugi Meepham amada wafam asi phongdokladuna mahakna makata na hai Mayol na shinduna satharagliba Lamsang Khongchat asi Hayeng Manipur University Campus ta Meeyam gi oiba Meepham amaga loinana loishilagani Meepham asida leibaki oiba aruba wadep sing leibak Meeyam ga punal lominagani Meepham asida khanagadaba wafam singde ngasi Eikhoi gi furup asina mayoknariba aruba singnaba sing asi kari karino haibado khangdokpa singnaba sing asi kayam khudong thiningai oibage amade makoi sing asi matau karamna maithiba piba ngamgadage haibado khananainaba singnaba sing asi maithiba pinaba ngasi Eikhoi gi furupna paikhatkadaba policy program sing laptop pa amade masigidama ngasi mi Eikhoi Meeyam khunaicha ama oina kari kari thodang logadage haibado khangminabani hainasu mahangna makha takhi Nagita Ladiba, Kunsing, Amadi, Eikhoi, Chachari Lambi Duda, Meeyam to Pirtuna, Meeyam Oiba, support Ama Pibiri, Heidi Baikoina, Chacharuba, Yarek Charuba from Duda, Eikhoi, Oina, Meeyam feedback say, Ladiba, Manipur, Tingnariba, Asigi, Kunai, Tingnariba, a so was singer sing, Leinana, Mitomianza sing a fiddle and Dara Percy, Masigi taps off it from to eat, Leinana, Heidi Ba, singer singer say Eikhoi, Ladiba, Lengang Asigi, taps off it, Mokwina Lefaning, Aduga Eikhoi. Ngasi Tingnariba, Kudong Tiba, Amadi, Tingnariba Lana, Sigi Warushinama, Brokpa, Pamhowi, a hing until Kaidana, Makoina, Kunsing Hoba, Amadi, a hing Yarik Hoba, Imaibil Singna, a Tobatang Malahoba to Su, Equina, Eikhoi Mitmang the Uzere, Leinana, Haidiba, Kunsingda, Kudong Tingai Weba, Lansinamarum Workana, Nangliba Singasam, Masimakoina, Masigi, Warushinama, Puba Pami, Brokpa Pami, Hadana, Meeyam the Tamsigi.